Maha ei maga midagi, Andres läheb ilusasti talle järgi ja Trevinskis võtab ilusa nurga, Andres jääb grammikene maha, aga õnneks on veel aega sealt tagasi tuua peasiku ilusti rajal püsida ja seda nurkagi kopeerida, suudab seda väga kenasti teha. Nüüd on võimalus lõigata poole vahetusel, aga Trevinski läheb päris palju kiirema autoga, tundub, et läheb eest ära. Andres teeb üsnagi sellise pika vahega küll, aga...